Ũlũtangano na mwĩkanĩsyo wa moko nĩwe wathokya ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, kumya ũneeni wake. Mũvĩtũkano wa ma MCA ma ngalĩko ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩwakũsĩĩwa mũthenya mbee wa ngavana wa kaunti ya Kitui, athũkũmi ma silikalĩ nene ala mevikĩte vo, ene nthĩ na amemba ma nzama ya silikalĩ, kavindanĩ kala ngavana watonyelela mbungenĩ ĩsu atambanĩtye na spika Kinengo. Kũtonyelela kwa aa elĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na spika kwosa mwanya wa kũvingũa syĩkalo sya mbunge na mboya ũtee wake ne ngavana wa kaunti ya Kitui nĩmoona kĩndũ kya kũseng'ya vala amemba ma kyama kya Wiper mevo ala mananyuviwe wiki mũvĩtũku kwosa ũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ vamwe na ala manakũnie kula isu mayenda ala matũĩe myanyanĩ ĩsu mokĩlĩle ivĩla isu na kũnenga ũtongoi mweũ mwanya wa kwĩkalĩla ivĩla isu vaa ngũmi iosa mwanya mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, aũme mathimanĩte vinya kyaw'o. MCA wa Kitui Township Daniel Ngoi Manolo nanyuviwe kũtw'ĩka mũkũni wa mũsalisa yamba ũtelemya mũnyanyae Boniface Katũla wa Kanyangina ũla wĩthĩĩtwe akalĩle kĩvĩla kĩu kwa ngũmi na kũu mesa siivalũkw'a. Kyama kĩĩ kya Wiper kĩneekie moalyũku wiki mũvĩtu vala kĩnanyuvanie kĩtongoew'e nĩ organizing secretary woo MP wa Kathiani Robert Mbũĩ, vala Mũnyoki Mwinzi ũnanyuviwe ta majority leader, Daniel Ngoima ananyuvwa ta mũkũni wa mũsalisa na Cyrus Musyoka Kĩsavi ta mũnini wake, vala makwendaa kwosa myanya yoo myeũ, ĩndĩ ala matũĩe myanyanĩ ĩsu maleele ivĩlanĩ isu kĩĩ kĩyete mũlutangano na mwĩkany'o wa ngũmi mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Kaũ wa ndatĩka 10 watuma spika Kinengo alikĩlĩla na kũtata kũusya nyũmba yake, vala wamũkũlya Harrison Maluki na ũla ũtwĩe majority leader kũkĩlĩla kĩvĩla kĩu ĩtina wa kũweta kana nũkwatie valũa wa mawalyũku ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya Kitui. Amemba aa ma kyama kĩĩ menda ala angĩ eva Daniel Ngoima na Cyrus Musyoka Kĩsavi na ala manyuviwe ta mũkũni wa mũsalisa na mũnini wake matangaaswa no kana mose myanya ĩsu ya ũtongoi mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ngavana Malombe eneenaa na ene nthĩ kwĩsĩla mbunge, o tondũ wĩtĩkĩlĩtwe nĩ katiba, kũneenea ũthũkũmi wake kwĩsĩla mbunge. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kumana na mĩatĩanĩo ĩla ĩtwaĩĩw'e yo mũsyĩnĩ wa Masakũ, atandĩthya kĩvathũkany'o no maendee kũtalany'a wasyo, ũmwe woo Julius Kĩilũ, na ũla viasala wake wa kũthoosya mĩtũngi ya gas, na ũla wĩthĩĩtwe aũtwaĩĩsye kwa mbee wa myaka 30 yu ũvĩviw'e wathela. Ũnũ wĩ o vo, aandamani 68 na ala meũkonanaw'a na mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmavikw'a kotinĩ wa Masakũ maikonanw'a na kwananga na kũũmĩsya ene nthĩ, vala maovisaa atano ma volisi o namo moomĩie mĩatĩanĩonĩ ĩsu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Toto ya mitungi kama 20 na kitu, ambapo ilikuwa mitungi empty. Tunawekanga mitungi empty hapo. Na ilibondoka. Hapana, haikukuwa na gas. Kama ingekuweko na gas, ingelipuka sana. Ile kitu ile hapa ililipuka jana, ilikuwa ni tanki ya diesel. Tanki ya diesel zimelipuka mbili na batteries za lori. Kwa hivyo unagharamia ama umepata hasara kama ya pesa ngapi? Ni zaidi ya milioni nzima. Kwa sababu lori unajua ni pesa. Kwa hivyo hii, Saa hii tunakatakata lori kama vile unaona. Tunakatakata angalau tuondoe hapa kwa sababu sasa ni chafu kwa county. Tuende tuuze scrap. Hatuwezi kupeleka pahali, imechomeka beyond repair. Gen Z na mimi mwenyewe nimeathirika kwa kuwa bado ninajitetea, ninajitetea, lakini maafa bado yanatufikia. Sisi wenyewe kama Gen Z tunajitetea, lakini kuna watu ambao wamekuja kuharibu movement yetu kama ma Gen Z ya kutetea nchi yetu. Na kama mtu anasema Ruto must go, Ruto must go, lakini mali ya wananchi wenzako unaharibu ya nini? Manake kama hapa, hii ni mali ya baba yangu. Baba yangu sio Ruto, sio Ruto. Unaona? Sio Ruto. Manake sasa nashangaa basi, kama basi mtu anateta mambo ya Ruto, aende afuatiliane na Ruto, aachane na mambo ya wananchi wenzetu. Na manake pia sisi pia tunaathirika, manake sasa gari liko hapa linauzwa scrap metals, ndio gari ambalo tumekuwa tukilitegemea. Wengine wetu limetulisha, wengine wetu bado tuko shule, linatulipia fees. Sasa unapata bado hapo kuna maafa mengi na tunaathirika. Atandĩthya aa yu nĩmothuthya ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo vala aingĩ mowete imwe ta ina ing'endilĩ ineevithanĩtye nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ. Ilikuwa maandamano. Hii ilikuwa ni goons ambao walikuwa wametumwa kukuja Machakos kuvandalize. Sababu hata ukiangalia, magari yalichomwa, moshi ikatoka kubwa sana, tena karibu na hospitali, na hiyo ni kitu mbaya sana. Mimi nawasihi wana vijana wa Kenya, kama mnaandamana, mwandamana kwa ile, mfuate katiba. Maandamano iko kwa katiba, ile ambayo mnastahili kufuata. Juu hii ingine si maandamano, it is economic sabotage. Hata mashule jana watoto hawakwenda shule, na hiyo sio kitu mzuri sana katika nchi yetu ya Kenya. Na kama kuna viongozi ambao wanatumia vijana kuwalipa kuleta shida katika nchi yetu ya Kenya, naomba serikali kuu, polisi wachukulie hao hatua, sababu jana tumeona polisi wengi wamepigwa mawe kutoka Machakos, wengine wamelazwa hospitali, na kama polisi anapigwa mawe, je, na mtu ule wa kawaida naye atafanyaje? So, kulingana na jana, hiyo sio maandamano, na tunaomba rais wa nchi ya Kenya akaze kamba. Ngalĩkonĩ ya koti nĩ kana ũmwe katĩ wa ene nthĩ 68 ala maneekiwe mbĩnĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ nũvalũkie na kwasya faamu nza wa koti wa Masakũ kavindanĩ kala meĩvikĩtwe kotinĩ ũũ vala makwĩkwatĩswa ũsikatĩwa na wanangĩko wa malĩ katĩ wa makoani angĩ. Mũndũũme ũũ nũsembiswe sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 vala ũendee na ũkwata ũiiti. Na kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ ĩla ĩnaĩ ya kĩtai mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ, maovisa atano namo nĩmanakwatie maũmĩsye. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Aatĩĩi ma kyama kya UDA kuma Matũngũlũ matongoew'e nĩ Simon Mwema na Eric Mumo nĩmakũlya ateti kũeka kũvĩngĩĩsa ilĩko sya ene nthĩ ĩũlũ wa mũvango ũla ũendeeye kwĩsĩla ovisi wa mũnini wa president kũkĩlya makundi ma ene nthĩ kĩ-ũkwati. Maineena ĩtina wa kũnyaĩĩkya ilovia kwĩ makundi ma mbee kũũya Matũngũlũ, nĩmaweta kana ateti ala meũvĩngĩĩsa ĩseso yĩĩ no ũndũ ũmwe na kũsia mĩlati ĩngĩ kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, na no nginya mwene nthĩ akwate maendeeo onthe vate kũvĩngĩĩswa. Ĩngĩ nĩmakũlya atongoi kũnengane ndaĩa na kũnenga ala anyuve ĩvinda yĩanĩu ya kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Akomanĩte na ene nthĩ isionĩ sya Kyeleni na Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Simon Mwema nĩwaweta kana ve vata ene nthĩ na atongoi onthe kũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩ kana kũkwata maũndũ ma maendeeo. Ĩtetea vanene mũvango ũla silikalĩ ĩtwaĩĩsye wa kũkĩlya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Mwĩw'a mwene nthĩ, nũndũ twĩ okite, na nĩenda asye kĩ, ĩmũtĩ yĩ mũtunda nĩyĩkaw'a kyaũ? Na via. Na nĩenda kũweta kĩ, mwĩw'a andũ maithiũka mayasya kana maikashivu project ĩĩ ya Mheshimiwa Ruto, mumee mathi naku. Hebu kila mtu aseme mathi naku. Na sisi tuko ndani ya serikali. Na tuendee kwĩthĩa nthĩnĩ wa silikalĩ. Na nĩenda ũweta kĩ mbaitũ, kana twĩvundĩsye kwĩthĩa na narrative ya kuimpress the existing government, kana ninyw'ĩ bosses maitũ, ninyw'ĩ mwandĩkaa, ninyw'ĩ mũvutaa, inyw'ĩ nĩ mwĩna metho na nĩmwonaa meko. So twĩkũlya o ũla ũkwĩw'a ena maendeeo kwendete kĩlio mbunge kya Matũngũlũ aete ndakasiĩwe. Eric Mumo nĩwaweta kana vata mũnene wa silikalĩ nĩ kũvikĩa ene nthĩ isionĩ syonthe, na ala meũvĩngĩĩsa ĩseso yĩĩ ya kũkĩlya ene nthĩ no ũndũ ũmwe na kũsia maendeeo ala angĩ silikalĩ ĩtonya ĩthĩwa ĩvangĩte kũete isionĩ sya Ũkamba. Nenda ũtavya mwene nthĩ kana nĩtũeteie ene nthĩ mbesa syoo nĩ kana tũmaĩĩe, nĩ kana mai matonye kwĩka maũndũ ala matonya kwĩka. Syĩndũ ila syĩkwĩkwa nĩ silikalĩ, twĩtũngĩa Deputy President Kindiki mũvea mũno, twĩtũngĩa Mheshimiwa Kawaya mũvea mũno pyũ, na twĩtũngĩa Mheshimiwa Kathumo nũndũ wa kwona kana kĩndũ kyu nĩtaĩle kwĩka ũndũ na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ve andũ meuma kũndũ na kũndũ mayũka, o amwe tũthũkũmaa o namo, meĩw'a mate, o na amwe maasya tũinengane Tala, na tũinengane Matũngũlũ West, na tũinengane Matũngũlũ East. Nũndũ measya matevo yaĩle ũnenganwe. Ĩndĩ twĩasya kana mbesa sya mwene nthĩ no nginya inenganwe. Etha maisye mbesa isyaĩwe na nii siũnenganwe, masyokete kũatĩĩa nĩkĩ? President nĩtwona nũtwĩkĩe lelũ, nũtwĩkĩe lelũ wa kwa Mwaũra. Kuma Tala kũthi Thika, President nĩwĩkĩte initiative ya lelũ ũsu. President lelũ wa kĩwanza kya Kĩnyũi nĩwaisye no kyakiwe kĩthele. President lelũ wa kuma Tala kũthi nginya Mwala, nĩmaisye lelũ ũsu no wĩkĩwe lami. Kwoou twĩtũngĩa mheshimiwa mũvea vyũ. President witũ nĩwaĩle ũnewa ndaĩa ila syaĩle, na iveti sitũ nĩwendee na ũsyũkĩlya. Amwaitũ nĩmatanĩa nũndũ wa ũnewa mbesa syoo, kana ti w'o amwaitũ? Amwaitũ nĩmatanĩa nũndũ wa kũnewa mbesa syoo. Simon nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamenda atongoi na ene nthĩ onthe kũnenga silikalĩ ĩla yĩvo ndaĩa, na ĩngĩ kũnenga atongoi onthe mwanya wa kũthũkũma na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Na vai vata ene nthĩ metĩkĩla kũvũvũanyw'a nĩ ateti ala mate na wendi mũseo kwoo. Na nĩweta kĩndokea, etha kwa Wavinya nĩwe mũtongoi wa kĩlio mbunge kya, I mean, nthĩnĩ wa kĩlembeta kya Masakũ, anengwe ndaĩa ĩla yaĩlĩte na aithũkũma ene nthĩ. Na yu nũndũ mũsumbĩ nĩ William Ruto, ndanengwe ndaĩa na aithũkũmwa, na tũimũnenga ndaĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana tũkwate maendeleo. Kwa viongozi wote ambao wako kwa mlengo ile ingine, nataka kuwaomba kwa heshima kuu, kana etha nũkwĩw'a wĩna maendeleo maku kwenda kũete andũ maitũ ma Matũngũlũ maete. Mbee tũi support kaũ. Kĩtumi yake ta support kaũ tũi kĩndũ twendete. Na ĩla andũ menda twĩthe tũyũkita, nthĩ itũ yĩkĩthaũngama vandũ vamwe. Tĩvoya Ngai ũla wombie ĩtu na nthĩ alilikane Gen Z na kũmanenga wĩa, na nĩketha mamanye kana ũsu tĩ nake nĩwe tata witũ, na tĩinewa ũngĩ Ngai atũnengete ũsu. Ethe newe ũtũtongoesye, na atwende ũu ũtwendete, na tĩĩka kĩla kyaĩlĩte. O ũla ũmwe witũ wĩ nthĩnĩ wa kĩkundi kĩĩ ũkwĩtwa Frida Wendo, ũkũthi aithiũka yasya kĩla kĩkundi kĩlĩtwe ũnengwa 350 shillings. Nĩenda kũ confirm kana nĩtwanengane mbesa kũlingana na dimension ila tũtũmĩie kana modalities ila tũtũmĩie nthĩnĩ wa distribution ya Women's Empowerment Funds. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Minista wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Aden Duale nĩwathingĩlĩĩla kĩthito kya silikalĩ kya kũmina mathĩna ala makonetw'e mũvangonĩ wa Taifa Care. Aineena Mombasa mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũiiti, Duale nĩwakany'a masivitalĩ kana nĩmekwĩthĩwa mayĩkũmbĩlwa nĩ mĩao makwatĩkana mate kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Nĩwaelesya kuma mwĩao wa ũiiti wa Social Insurance Act wa mwaka wa 2023 wavĩtũkĩthw'a, Akenya mbee wa milioni 24.4 nĩmaminĩte kwĩyĩandĩkĩthya. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakomana na komitii ya maũndũ ma ũima wa mwĩĩ mbungenĩ nene, minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ Aden Duale nĩwaweta kana yu silikalĩ nĩendee kũkitana na ũlũsani kũĩkĩĩthya kana masivitalĩ mainongela namba ya awau mataanĩte kĩwango kĩla kyaĩlĩte nĩ kana kũkwata ilovia sya SHA. And for SHIF are all salaried people, both public, private, and that's why the CEO said for those who will not comply with the deduction for their members, coming next month, they will pay interest. The license we give to both public, private, faith-based referrals, including Kenyatta Hospital. It indicates the number of beds. Like, for example, Kenyatta National Hospital has a bed capacity, not the private wing, the ordinary wing, of 1,800. SHA will only pay for 1,800 full capacity. The days when Kenyans will be sleeping on the floor, some Kenyans will sleep three or four on one bed, and then you claim four beds, including the floor, to SHA, is over. Duale nũkũweta kana ĩtina wa ũkunĩkĩli ũla watwaĩw'e, masivitalĩ amwe nĩmavikĩie kũvingwa na kũvenwa license nĩ kumana na mũtuo ũũ, na ũla ũkũweta kana nĩmakũkitana naw'o ũndũ vaĩlĩte. In Kenyatta Hospital, in our referral hospital, we have got what we called Disaster Emergency Fund, which I did last week. Yesterday, we didn't have any fatalities. We didn't have any critical, but we had about 49, I think. Am I right? Yes. 49, and we are treating them and they will not pay. It's part of our social corporate responsibility. And this goes to all our referral hospitals. But those who went to private hospitals or county hospitals, that one, you'll ask the leadership there. Me, I can only speak for referral hospitals. How do we get a situation where nobody is actually left to suffer? And also, we do not promote fraud. That is the role of the Health Committee of the National Assembly. O na wĩ vo, ũtũmĩi wa maũndũ ma digital ungu wa Taifa Care nĩwawetwa kwĩthĩwa yũminanĩte kũvetanga isese milioni 3 na ila sinatwaisye wangangany'a wa ilovia kĩnandũnĩ kĩkũũ kya ũiiti kya NHIF. Issue of fraud. There is no one-way fraud. It is not possible that a healthcare facility is defrauding SHA without the collusion of SHA personnel inside SHA. So what we are asking is, please, let's take a very broad view on this issue of fraud. There is people who are conducting fraud inside SHA today, we know. Facilities are being asked to pay money in order to receive payment. We know this. So when we are looking at fraud, let us not victimize one side of the equation, but look at it as an entire sectoral issue. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩsonga na mbee, mũka wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Anita Mutula, twĩ ũmũnthĩ nĩwavingũa kambeni ya nzanzo ya kũsiĩĩa ũwau wa mũkambĩ na typhoid, vala wolotete kũsiĩĩa syana 465,000 na ila syĩ katĩ wa myei 9 na myei 59. Nzanzo ii ikatoeew'a kũndũ kĩvathũkany'o ta masukulu, mĩsyĩnĩ, kũndũ kwa ũthaithi, vamwe na masivitalĩnĩ. Maivingũa ĩseso yĩu, Anita nĩwathana kana silikalĩ ya kaunti ĩsu nĩkwĩthĩwa ĩinengane syĩndũ ila syaĩlĩte kũtũmĩka ĩsesonĩ yĩu, ũtethyo mwĩanĩu na ũtongoi mũseo kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩu nĩyaaĩla. Nĩwakũlya asyai, asũvĩi ma syana kana caregivers, vamwe na atongoi ma ndũanĩ makwate mbau ĩseso yĩĩ. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kaunti ya Makueni nĩkũnengane ũtw'ĩko mwĩanu nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane kana ya kũnenga syana nzanzo nzaũ ya typhoid na measles rubella, kenda kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩyaaĩla. Ũu nĩ kwĩanana na mũandu wa mbee wa kaunti ya Makueni, Anita Mutula, kavindanĩ kala weethĩwa akĩtongoesya ĩseso ya kũnengane nzanzo ii kĩwanzanĩ kya Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote. Nzanzo ila ivanĩĩe kũvikĩĩa ũtalo wa syana 465,000 nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. The Ministry of Health, in collaboration with the government of Makueni County and partners, has planned for an integrated vaccination campaign against these three infectious diseases, namely measles, rubella, and typhoid nationally for 10 days, from the 5th of July to 14th July 2025. Vaccination stands as one of the most successful interventions in public health, playing a fundamental role in eradicating and preventing diseases such as smallpox, polio, TB, and more recently, COVID-19. These vaccines will be administered to children aged 9 months to 14 years for typhoid and 9 months to 59 months for measles and rubella. We will use both fixed and mobile vaccination sites to reach children in schools, homes, religious centers, and health facilities. O ta ũu, Anita Mutula nĩwakũlya asyai na aei ma syana mĩsyĩnĩ vamwe na ndongoi ndũanĩ kũkwatĩanĩa na kũtetheesya kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyasanzwa. I call upon our parents, caregivers, community leaders, and partners to support this campaign. Together, we can safeguard the health of our future generations. Makueni County. Ĩseso yĩĩ nĩyĩvikĩtwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o me vo ma MCA na ndongoi kuma mũvĩanĩ wa ũiiti wa kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu make Caleb Kyalo kuma kũũye Makueni nĩmo mũtũtwa nthĩnĩ wa ũthũmũo nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa twambĩlĩlye atongoi ala mena inandũ sya kũthanthasya amwaitũ na amũika kĩũkwati nĩmendeka kwĩkĩa mũvango wa kũnengane ilovia isu vate vata wa kũitũnga. Maineena kavindanĩ kala matetheka na ilovia sya kwĩthanthasya na matangi ma kĩw'ũ kuma kwĩ ovisi wa mũmbunge wa Makueni Mwandu Rose Museo wa NGAAF, amwaitũ ma kĩkundi kĩla kyatetheka kya Ndeka CBO nĩmaweta kwĩsĩla nzĩa isu makeethĩwa matonya kũkovethany'a ilovia isu na kũendeea kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩthanthasya mbeange. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Zipporah Ndinda Wambua nĩwe mũandĩki mũnene kĩkundinĩ kĩĩ kya Ndeka CBO, vaa aelesya ũndũ kũnengwa ilovia sya kwĩthanthasya kĩũkwati vate vata wa kũitũnga kwaĩle kwĩtha kwĩna ũtonyi kũla maĩ. Kĩĩ kya Rose nĩ kya kũnina andũ syonthe kombe, nũndũ kaeka nĩmanenga andũ syĩndũ ite sya ũtũnga, wĩthĩa ikĩtethya andũ, nũndũ ĩvinda yĩngĩ nũnengawe, ta yu CBO-nĩ, no tela kwaĩ corona, nĩtwambie kũeka andũ mekala na i mbesa na mayetaa ũsyao, lakini sya ila sya ũtũnga ndwĩ kũu. Wĩthĩawa nĩ lasima ũtũnge na ũifuatĩle o na kũvenwa syĩndũ syaku. Kwoou ikekala ta ii sya Rose, wĩthĩa level ya mwĩkalĩle wa mwene nthĩ wa kawaida yoka no level ĩmwe. Zipporah nĩ katĩ wa amwaitũ ma kĩkundi kĩĩ kya Ndeka CBO ala kwa mwaka wa kelĩ kĩatĩanĩsyo makwata ilovia sya kwĩthanthasya kĩũkwati kuma ovisinĩ ũũ wa mũmbunge wa Makueni Mwandu Rose Museo, vala maelesya ta matonya kũtetheka mbeange ungu wa ũtongoi wa aka nthĩnĩ wa ivĩla nenange vaa kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla. Ate nthĩnĩ wa CBO tene nĩmanonaa te nzeo, ĩndĩ oyu nĩmaeleetwe nĩkwĩthĩa no ona yu nĩtwoona ona ala mena kĩwĩu nasyo, oyu twakilya twĩ o va, twambĩĩe ũnengwa ivandĩ malike va CBO-nĩ, kũmaanisya kana nĩmekuwa yu me nza wa kĩndũ kyaĩlĩte. Oyu nĩtwapromisiwa kana CBO yitũ nĩkũaanw'a kũndũ kũtatũ, wĩthĩe Block B twĩ na CBO, na vaa Kathiaka katikati na Ndetanĩ, na kĩu kĩtha kĩyonany'a kana mbesa syĩendeea na kwongela. Oyu Block B nĩyathwa kana nĩkũetewa 100,000 mweinĩ ũũ wa kenda, naitũ ma Ndeka nĩtũkwongelwa ĩeema na ivĩla tũendee na ũkomboethya na tũiendeea na kũea syana sitũ. Kwoou twenda ũtũngĩa Mheshimiwa Rose mũvea mũnene mũno, na tũivoya Ngai amwambatangye, twĩmwenda ena kĩvĩla kĩnene. Twene Rose ta aka, twene mũsumbĩ wa aka. Nũndũ ũndũ ũla Rose tũtonya ũmũthengeea, tiw'o tũtonya ũthengeea aũme. Na Rose tũmwonete e mũsumbĩ wa aka kuma vaasa. Aineena kavindanĩ kau, coordinator wa kĩnandũ kĩĩ kya NGAAF kauntinĩ ya Makueni Benjamin Wambua nĩwaelesya ovisi wa mũmbunge Rose Museo nĩwĩkĩte mawalany'o ma kũthanthasya amwaitũ mbeange kwa kũmanenga ilovia, kũmaũa mũio wa ikuu mĩongo kwa kũmanenga matangi ma kĩw'ũ, na kũkwata mbau kĩsomo kwa ala matiĩte sukulu katĩkatĩ. Wĩ mwĩmbĩ? Kana mama mwenda ambate weka? Mama atambaro nenyu mwĩkata? Tigoi. Nũndũ last year nĩnamũnengete 100,000. Tigoi. Na yu ĩla nakwatie report yu ala angĩ maendee. Mheshimiwa Rose aje mwongelo ngili kyaũ? Yana yimito aleno. Uba nũkende kwĩte ngili kyaũ? Nũkende kwĩte ngili kyaũ? Na nĩ sya mana ti sya ũtũ. Ndwalea, twamina ũmũnenge, nĩ mũyo kwĩthata. Wĩũtũnga tĩw'ai. Noona nũndũ program ila ingĩ ya maema na ivĩla yĩ mwei wa kenda wa 10. Florence Arnold. No mielĩ. Arnold. Nĩ kana wĩthĩe, aangĩ mayete kũla mekũetwe, na inyu mwaetwe ivĩla na nyaũ. Ndwalea no. Kyathĩ kĩĩ kyaendeea Kĩsayanĩ, Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũilekany'a na maũvoo asu, President William Ruto twĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ĩseso ya kũvingũa isese sya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Nĩwoonany'a kĩeleelo kya nthĩ ya Kenya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ũla ũendee kwĩkũmbĩla nthĩ yonthe, aithingĩlĩĩla kana Kenya nĩminĩte kũatĩĩa mĩvango yonthe ĩla yĩkĩĩtwe kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Aneenie ndeto ii ĩtina wa kũvingũa iseso sya kwaka isese ilĩ sya nthĩ yonthe sya Global Centre on Adaptation. Because this is Africa on the table, on the global stage, the largest adaptation. For Kenya, this headquarter reaffirms our place as a continental leader in climate action. The President's directive was clear: to create a world-class institution that embodies Kenya's commitment to adaptation and positions Nairobi as Africa's hub for sustainable solution. For Africa, it represents a united front against climate vulnerability, a place where ideas become actions and plans deliver progress. And for the world, it stands as a powerful reminder: adaptation is no longer optional. It is an urgent necessity that demands courageous leadership. Kenya, like many African countries, is experiencing the harsh realities of climate change, as has been very ably spoken to by our former Secretary General. From prolonged rains, prolonged droughts, to devastating floods and unpredictable wet weather patterns, our communities and ecosystems are under immense pressure. It is therefore our responsibility to enhance our capacity to adapt. We must equip our institutions and workforce with the knowledge, tools, and partnerships required to respond effectively. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaelesya mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kũseũvya mawĩa vamwe na kũnenga amũika mawĩa asu nĩwendee kũsyaa matunda. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ti o kũseũvya myanya ya mawĩa yĩendee kũseũvya kw'oka, ĩndĩ nĩyĩendee kũmantha nzĩa ila itonya kũmatetheesya Akenya makethĩwa matonya kwĩyũngamĩa mo ene. Nĩweanany'a mũvango wa kũmantha mawĩa na ivĩla kana kĩvĩla kya maũũ atatũ, ala nĩ mũvango wa Kazi kwa Ground, Kazi Mitandaoni, na ũla wa Kazi Majuu, ayĩelesya ũndũ silikalĩ yĩyumĩtye kũtetheesya Akenya makwate mawĩa. People we have, over 60% are youth, many having no vocational or professional skills training. And this is what drives young people into crime and drugs and into a general state of hopelessness and despair. The next century is going to be driven by technology. What this means, therefore, is that if we have to empower young people to realize their present and future dreams, technology must be at the heart of finding solutions to job creation and creation of opportunities. And therefore, IT companies like Huawei, you hold the future for our young people, not just in Kenya, but around the globe. Because technology, especially IT, is going to be at the center of solving the problems of the world, including the problems around jobs and income opportunity creation. And governments, including the government of Kenya, have come to accept the reality that going forward, as we solve our national problems, we are not adequate as public sector to give all the solutions that the country needs. We need the private sector. Nĩ saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, nditetheanĩsya nake Teresia Mwende. Kwa vamwe tũkwendea ũtukũ kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ.